לדוד, ריבה אדוני את יריבי, לחום את לוחמי. A psalm of David. Strive, O Lord, with them that strive with me. Fight against them that fight against me. החזק מגן וצינה, וקומה בעזרתי. Take hold of shield and buckler, and rise up to my help. והרק חנית, וסגור לקראת רודפי, אמור לנפשי, ישועתך אני. Draw out also the spear, and the battle-axe, against them that pursue me. Say unto my soul, I am thy salvation. יבושו ויקלמו מבקשי נפשי, יסוגו אחור ויחפרו חושבי רעתי. Let them be ashamed and brought to confusion that seek after my soul. Let them be turned back and be abashed that devise my hurt. יהיו כמוץ לפני רוח, ומלאך אדוני דוחה. Let them be as chaff before the wind, the angel of the Lord thrusting them. יהי דרכם חושך וחלקלקות, ומלאך אדוני רודפם. Let their way be dark and slippery, the angel of the Lord pursuing them. כי חינם תמנו לי שחת רשתם, חינם חפרו לנפשי. For without cause have they hid for me the pit, even their net. Without cause have they digged for my soul. תבואהו שואה לא ידע, ורשתו אשר תמן, תלכודו בשואה יפול בה. Let destruction come upon him unawares, and let his net that he hath hid catch himself. With destruction let him fall therein. ונפשי תגיל באדוני, תסיס בישועתו. And my soul shall be joyful in the Lord. It shall rejoice in his salvation. כל עצמותי תאמרנה, אדוני, מי כמוך? מציל עני מחזק ממנו, ועני ואביון מגוזלו. All my bones shall say, Lord, who is like unto thee, who deliverest the poor from him that is too strong for him, yea, the poor and the needy from him that spoileth him. יקומון עדי חמאס, אשר לא ידעתי, ישאלוני. Unrighteous witnesses rise up. They ask me of things that I know not. ישלמוני רעה תחת טובה, שכול לנפשי. They repay me evil for good. Bereavement is come to my soul. ואני בחלותם לבושי שק. עיניתי בצום נפשי, ותפילתי על חיקי תשוב. But as for me, when they were sick, my clothing was sackcloth. I afflicted my soul with fasting, and my prayer, may it return into mine own bosom. כרע כאח לי התהלכתי, כאבל קודר שחותי. I went about as though it had been my friend or my brother. I bowed down mournful, as one that mourneth for his mother. ובצלעי שמחו ונאספו, נאספו עלי נכים ולא ידעתי, קרעו ולא דמו. But when I halt, they rejoice, and gather themselves together. The abjects gather themselves together against me, and those whom I know not. They tear me, and cease not. בכנפי לעגי מאוג, חרוק עלי שינמו. With the profanest mockeries of backbiting, they gnash at me with their teeth. אדוני, כמה תראה, השיבה נפשי משואיהם, מכפירים יחידתי. Lord, how long wilt thou look? Rescue my soul from their destructions, mine only one from the lions.
עודך בקהל רב, בעם עצום אהללך. I will give thee thanks in the great congregation. I will praise thee among a numerous people. אל ישמחו לי אויבי שקר, שונאי חינם יקרצו עין. Let not them that are wrongfully mine enemies rejoice over me, neither let them wink with the eye that hate me without a cause. כי לא שלום ידברו, ועל רגעי ארץ דברי מרמות יחשבון. For they speak not peace, but they devise deceitful matters against them that are quiet in the land. וירחיבו עלי פיהם, אמרו, האח, האח, ראתה עינינו. Yea, they open their mouth wide against me. They say, Aha, aha, our eye hath seen it. ראית, אדוני, אל תחרש, אדוני, אל תרחק ממני. Thou hast seen, O Lord, keep not silence. O Lord, be not far from me. העירה והקיצה למשפטי, אלוהי ואדוני לריבי. Rouse thee, and awake to my judgment, even unto my cause, my God and my Lord. שופטני כצדקך, אדוני אלוהי, ואל ישמחו לי. Judge me, O Lord my God, according to thy righteousness, and let them not rejoice over me. אל יאמרו בליבם, האח נפשנו, אל יאמרו בלענוהו. Let them not say in their heart, Aha, we have our desire. Let them not say, We have swallowed him up. יבושו ויחפרו יחדיו שמחי רעתי, ילבשו בושת וכלימה המגדילים עלי. Let them be ashamed and abashed together that rejoice at my hurt. Let them be clothed with shame and confusion that magnify themselves against me. ירונו וישמחו חפצי צדקי, ויאמרו תמיד, יגדל אדוני החפץ שלום עבדו. Let them shout for joy and be glad that delight in my righteousness. Yea, let them say continually, Magnified be the Lord, who delighteth in the peace of his servant. ולשוני תהגי צדקך כל היום, תהילתך. And my tongue shall speak of thy righteousness, and of thy praise all the day.